Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di media pembelajaran interaktif. Kali ini kita akan belajar apa ya? Miss, kita akan belajar apa ya hari ini? Oke, Miss mau bertanya dulu. Pernahkah kamu membuat suatu makanan? Misalkan membuat puding. Pernah, Miss. Kalau begitu, hari ini kita akan belajar teks prosedur. Teks prosedur itu apa ya, Miss? Nah, Miss akan kasih tahu. What we learn today, we will learn about text procedure. Yang pertama adalah the definition atau definisi. Dan yang kedua adalah the structure. Struktur teksnya apa saja ya nanti, misalnya ada judul, material, step, and tips. Dan language features, nanti tata bahasanya apa saja. Terus nanti ada purpose juga, yaitu tujuan. Lastly, there is an example. Oke, kita akan membahas definisi dari teks prosedur. Apa itu definisi dari teks prosedur? The definition of procedure text is the text that instruct or explain how something works or how to do something. Kemudian ada structure procedure text. Yang pertama wajib ada judul teks. Title it is the goal or outcome of the activity. Yang kedua adalah materials. Materials di sini bisa berupa bahan makanan atau alat-alat yang digunakan. Materials, it is the list and amount of things and materials required. Yang ketiga adalah steps. Step merupakan langkah-langkah untuk membuat atau menggunakan sesuatu. Step, it is the list and amount of things and materials required. Yang terakhir adalah tips. It is optional, it can be exist or not. Tip contain the final comment. Nah, Miss ada contoh teks prosedur nih. Kira-kira ini membuat apa ya? Nak Riris, boleh bantu Miss bacakan teks ini? Alright, Miss. How to make fried rice. Fried rice is healthy and delicious food. You can make it yourself. The ingredients is frozen green peas soaked in hot water and a spoonful of oyster sauce. Yang ketiga, 5 spoonfuls cooking oil. Yang keempat, chicken fillet. Yang kelima, a plate of rice. Yang keenam, 2 eggs. Yang ketujuh, pepper. Yang ke-8, leeks chopped. Yang ke-9, garlic. Dan yang terakhir ada salt. Selanjutnya adalah step. Stepnya adalah yang pertama, green garlic, pepper, and salt together. Then cut up chicken fillet into small pieces. Yang kedua, after that, heat the oil. Yang ketiga, fry the chicken fillet in the cooking oil. Yang keempat, break and stir together 2 eggs. Yang kelima, pour in the eggs and green peas. After that, pour in the ground garlic, pepper, and salt. Yang ketujuh, add a spoonful of oyster sauce. Yang kedelapan, add in the chopped leeks. Yang kesembilan, add the rice and mix well. Dan yang terakhir, serve the fried rice on a plate. Oke, thank you Riris. Oke, selanjutnya adalah language features, yaitu tata bahasa. Apa saja ya? Yuk kita simak. Yang pertama adalah use comment. Misalnya,
Put the noodle on the pan. Pass the potatoes. And the other. Yang kedua, use adverbial. Example, for 5 minutes or for 2 hours and the other. Yang ketiga, use noun phrase. Misalnya, salt, pepper, sugar. Yang ketiga, use action verbs. Misalnya, put, wash, fold. Yang kelima, use simple present tense. Yang pertama adalah subject, verb 1, dan object. Yang terakhir, use adverbial phrase. Misalnya, for 5 minutes, for 2 hours, dan lainnya. Kemudian ada purpose, yaitu tujuan dari text procedure. Yang pertama, text procedure. The purpose of procedure text is to tell the reader how to do or how to make something. Jadi, tujuan prosedur teks itu adalah memberitahu pembaca bagaimana caranya atau bagaimana cara membuat sesuatu. Yang kedua, this text guides the reader by its information. Yang ketiga, the information is presented in a logical sequence of an event which is broken up into small sequence steps. Sebelum kita mengakhiri pembelajaran ini, Miss akan kasih contoh lagi cara membuat pancake. Oke, nah Riris, bantu Miss membacakan resep ini ya. How to make pancake. Di sini bahan-bahannya ada flour, baking powder, sugar, salt, milk and butter, and egg. Ya, caranya adalah first, sift the dry ingredients together. Second, make a well, then add the wet ingredients. Stir to combine. Yang ketiga, scoop the butter into a hot griddle or pan. Yang keempat, cook for 2 or 3 minutes, then flip. Yang kelima, cooking until brown on both sides. Yang keenam, put the pancake on a plate, then add topping, and your pancake is ready to be served. Nah, itu tadi cara membuat pancake. Oke, thank you Riris. Mari kita sudahi pembelajaran hari ini. Seperti kata pepatah, belajar itu unlimited. Tetap semangat belajar dan kejar impian. Baiklah, Miss akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.